So lelo date ndi 25 March 2026 date imene. Koma tikatenga date ya nkhondo kuti lero ndi tsiku la namba chani ndi day 26. Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Malawi mwaona bwino eti. Naona comment ina kama ai kuti muvala Malawi MCB. Ai. Malawi sa MCB. Malawi sa MCB. We need Gucci. Gift imene nditu. Nabita kwanzanga kuli Longwe, then after ubiro mene kuja I think nangu muziko Malawi ndi abwino andisangasa kwambiri. Ananguvula kundipasa like imagine kani my friends ngala mena. Kunguri Malawi andisangasa kunguvula kundipasa tengana amwe. So anyway, tumangu yankaza Malawi sa MCB ya. Sa MCB. Inoso ndadziwa later kuti ndi Gucci. Anyway, tofari kambi pano zokhuzana ndi dziko lija la Iran. Komanso tsogolo la Iran. Determine whether a broader agreement can be reached. We've had very good discussions, very, very good discussions. And you have to understand, I know my whole life has been a negotiation, but with Iran, we've been negotiating for a long time. And this time they mean business. And it's only because of the great job that our military did is the reason they mean business. They want to settle and we're going to get it done, I hope. Situation ya Iran ndufana mupange picture komanso ndi nkhani mene mwamva kale mwina yokhuzana ndi Pakistan kukhala mkhala pakati odzetsa mtendere pakati pa nkhondo ya Israel, Iran komanso USA. Pakistan ikufuna ipange play the role ikufuna ndithu ikhalengati akulu I mean pakhale mtendere. So joyambirira nchonena kuti tinene pano kuti Trump anapereka Sunday limene anapereka 248 hours kuti Iran itsegule pa Strait of Hormuz. Iran sinatsegule ina ndipo ina challenge aso kuti satsegula and iwo akapulitsa ku Eskom yawo kumagetsi kwawo ndi kuti Iran nayonso ipulitsanso kumagetsi komanso kuma power plant ndi kokilinira madzi aku Gulf. Right? Okay. Then 48 hours ikuyandikira kuti ite Trump anabwera ndi anapanga pause. Anayima kaya kuti chabwino sindipulitsa chifukwa chonena kuti tikukambirana ndi dziko la Iran and yet funso ndikumati kuti amakambirana ndani. Mpaka pano sitinadziwebe munthu amene Trump amakambirana naye ku dziko lija la Iran. Mpaka pano. Chabwino. So, kuchoka pamenepo mpamene tsopano anapereka 5 days kuti tidikire 5 days. So anthu anali akusinkhasinkha kuti amene wakuzokhala ndani ku dziko la Iran. Aliyense ku Iran wakana, foreign minister wakana, president wakana, onse spokesperson konse akana kuti no samayankhula ndife iye ndithu mwina alipo amene amayankhula naye. So titha kudapa tinakambanso nthawi yake pamene video yambirira pamene makamba zimenezi napereka suggestion, napereka maganizo kuti mwina even Al Jazeera napereka suggestion kuti mwina kutheka akukambirana ndi friendly countries, maiko amene ali friendly. Ndi maiko anja amene 1 pali Turkey, number 2 pali Egypt, number 3 pali Pakistan. So komanso Qatar sometimes pacha ima kondaso kupanga mediate kukhankha pakati mukuzowa kale history ya Gaza chani Qatar ndithu imakonda kupanga chicho. So maiko onsewa after kuimbira na mafoni kuti zikuti banji kuti akuti Trump akuti banji itana kuyankhulani inatane nangasiya Trump amati mwina uthenga sunafike paja communication yawo ili broken paja ta precision yonse so mwina uthenga sunafike. So onsewa maiko onsewa aimbilidwa foni kufusidwa kuti akulu Trump zikuti banji maiko onsewa ndithu unfortunately kati not fortunately komano maiko onsewa akana akuti no ife ndithu palibe kuyambira kuti kose ndi Donald
Trump. So fuso ndikumabwera kuti Trump amakambirana ndi ndani. We support all diplomatic efforts in this regard, whether through official or unofficial channels, and anything that can lead to a diplomatic end to this war. However, I want to emphasize that there is currently no direct Qatari effort to mediate between the two parties. Our focus is entirely on defending our country and addressing the losses resulting from the various attacks. Since Iran ayi komanso friendly countries iso ayi. Pamene pamatulukira dziko la Pakistan, Prime Minister wa Pakistan mpena mamba anapanga post kuti iyeyo ali akupanga offer kuti bwanji akhaleko mmodzi opereka ndithu mtendere kapena kuti akhale mediator. Yes, pankhani kuza ndi peace pakati pa America komanso Israel komanso ndi Iran. So I think decision imene ndithu a Trump nakasema masakasaka iyi nasangalasa iwo anayipanga repost. Koma funso lalikulu ndinaona kuti why Pakistan ikufuna ilowerere kuti nkhani imeneyi nkhondo imeneyi ithe. Nkhani ndinena kuti ku Pakistan mafuta tsopano nawonso amba kuvuta chifukwa chonena kuti nawonso pa Strait of Hormuz paja ndi pamene pamadutsa 95% kapena 90% ya mafuta awo komanso even zinthu zina ndi zina zimadutsa pa Strait of Hormuz. So Pakistan singapirire pa nkhani ya kutsekedwa pa Strait of Hormuz. That's why yawana kuti paja ife ndife ma friends mbali zonse ife America timenyambita komanso Iran yonse suti madana kwenikweni ndiye mwina make tikhale anthu onena kuti tipange mediate tikhale pakati wa nkhondo imeneyi. Twitter ya Prime Minister wa Pakistan ija nayipanganso repost. Kana watakambirana bwino akuti ndithu pakufunika pakhale ndithu summit, pakhale msonkhano umene akhale akukambirana nkhani yokhuzana ndi kudzetsa mtendere ku dziko la Iran. Ngati zingakhale yonjo akuti kumene ndithu afuna atumizeko ndithu JD Vance, Vice President wa America komanso Pakistan, Prime Minister wa Pakistan amene yoyo pachale ndenkhala pakatiyo. Au nayenso ndithu panapa ndithu wafika kale kumene koko, wafika kale amene yoyo ndithu. Komanso amafuna zoti kukhale Speaker Muhammad Bagher, Muhammad Galiba ndamene akhale pa meeting imeneyi ngatidi zili zoona kuti akakoma ndi Vice President wa dziko la America komanso ndithu akakhale pamodzi akakambirana za deal kuti kumeneko kukhale mtendere. Chomwe ngadziwa apa nchonena kuti America ifuna ipange ithetse nkhondo ku dziko la Iran. Koma sakufuna kuthetsa ulere. America ifuna ndithu ithetse nkhondo ija koma still akhale ndi control yoti adzikwanitsa kutulutsa mafuta ku dziko la Iran amene adzigulitsa ntchito kwawoko komanso ndi kumagulitsa amene angapangire ngati amene apangira maiko onse. Zimene akufuna America. So system imene afuna America kuchita ku Iran ndi system ya Venezuela. Okay, gwirani president, iphani president, koma still kukhalebe mphamvu imene ikhale ili connected ndi ma Americans imene izikhalabe ndithu ikumvera ngati ma puppets zidole za ku America zimene akufuna. So pa issue imene iyi amene akumona ku at least kuti mwina atha kumamvanako weze fasa angamotenga munthu ena okubadalira akuona kuti ena ma politicians ena ku America akuanza ndi Muhammad Galiba amene ali speaker wa nyumba ya malamulo wa ku dziko la Iran. Pamene pali nkhani tsopano. Nkhani imene itheka. Remember, Iran si Venezuela. Muhammad Galiba amene akunenayo akumapanga tweet, akumakamba zinthu zonyoza America komanso kuiseka kuipanga chitonzo America. Do you think kuti plan imene itheka komanso uko kwakapezekako ku peace summit iko? Chabwe. So imene ndi cholepheresa choyambirira. Cholepheresa number 2 tikuzoza kuti nkhondo iyi sikuti America ikumenya yokha. Komanso amene akwanizira makhani mphamvu zambiri si America iyayi koma ndi Israel. So Israel ikukamba zinthu zosiyana ndi zimene America ikukamba. Prime Minister wayankhula dzulo. Kuno no, at least
a Trump akufuna ku at least kuti mwina make izizi zitakhala ngati zatha patakhala peace deal, koma ife ndithu sitikubwerera mbuyo, ndithu tipitiliza, ndithu ife tikutenga ngati iyi ndi military operation, ndipo titha, ndipo pakana tikafike pakana koseko pakana nkhondo yathira apa ndithu. Pali mwambi wina wake amanena kuti too many cooks, the soup will spoil. Akachuluka ophika zinthu, akachuluka ophika zimawawa mchere, zinthu zimawawa mchere akachuluka ophika. You understand? So awa akukamba zawo, America ikufuna zake, Israel ikufuna zake, angawine ndani kutsogoloko